Non malom arni keso-o lapen kaphang-okpik ajok inut Jirjar Chinthong arta ningkan 12. Alangli lapen ajirpo atum pen Longku Kopili Hydroelectricity Power Dam ketengbom adim along lang kachingnodam amat kopai kelangno ajok lang changchoklo. KAT News apherangke pen adim along birta kahumridam ahut birta Amen kosonlo? Amen ke Jirja. Arta ko-anlo? Ningkan 12 bak throksi lo kore. Acha, laso oso konatlo kejang pu ke ante? Kejang ko hu laso along sulong halo. Oh. Kopili aroi lo ke dei? Kopili aroi lo. Adim la, adim ke? Ha. Ladak adim ke kopulo lo ke? Adim amen Longsun konatlo, Longku. Longku. Longku ketok konatlo. Oh. Amat pini arni anke ni ko-anlo kepleng? Ni phli lo. Oh. Nanglitum rong isi si non rebom ma mate? Rong isi ta rebomlo lapen government ta nangridun ulo lapen ta longle la. Longle la? Oh. Government atum komantu lo kere ke? Atumi, atumi dikta ba. Oh. Oso abang arta ko-anlo pa? Ningkan 12 bang. Ningkan 12, class ko-anlo? Throksi. Oh. Kosonlo la oso oso dak kevang pen eh? Oso oso kevang ke school pen vanglo. Ane choi pis phlok rui rui lo, kitab ta table along si bikanglo. Ma pai abang ke horsang nangpha pulo. O molom nangpo ne tharvi kemen suding lang nang nong jum he pulo. Te non ku lim the. Ma apai abang ta ha kamek dokok ma sudwai chor pulo pen chilang ne de. Kajirpo atum vangtanglo. Anke arni pondetlo jo. Amat daksi lang nangchinglu. Daksi lang roi lang. An, latum kevang bang 12, tamo osomar si. Uli bang 12, bang 16 an. Nanglitum la Longku osomar side no ma latum ke? Lalo area ke lalo ta arong. Tino osomar do. Langklam lo kele osomar do. Lang nangchinglu. Lang nangchinglu ta. Atumi dik ke dei? Ni Sukrobar arni. Tarik ko-an ba niphai? Oh. Tumi dik. Tumi dik. Man, non anta la government atum la, lason kejang, lason lang kejang atum nang kiri atum dudu ti latum nangrilo ma? Nangrilo, nini lo nangri. Longledetlo ke dei. Longledetlo.